Hamali levin shani. Il m'a levnani. Voilà, ils n'y voulent pas. Mila Bokano, Wizi. La famille comme Madagascar. Quoi n'est pas tanon en devenir Dieu merci. Hasnaunu. Mila Boka pour la famille non Madagascar ou non, ou ça tu roni touri, tu as ron pandaka, tu je sais pas quoi. Mila Boka la famille non ou non. Nisparatanaka mon devenir non ou pas. Dieu merci, tu sparatanaka ton sentiment. Dieu merci. Mas a faminoze isora kundanga hari tu sparatanaka satia nano zanan furiena futra tan fatini mamano zamia salwel borbor fatini mamano ngano ha an pudu kundeki mila boka no mila zawa no ndenga boka eske nisparatanaka satia la famille mamano wano miambinza. Dieu merci toti sparatanaka satia nino ndreno from tzana nyufu chinandevi fatini mamano chinanga la terma fatini mbo mamano zata devnon dengan cotisation fatini mamano zatim jerzera tonaro atova fatini mamano ringin shani la dehes ya depuis 2023 d'actim na sasaren jusqu'à 2000 est-ce que non jer fatini mamano ndeno mamano na rar fuchin jireno ngano na mamano nat fuchina ngano vano lantermo no chinet fatin mamano nyanam zeno ma efa charangan fatin mamano aujourd'hui am zeno ma efa karakora charangan rezel zatim jerra vlani no balalile kwano mazavam no zei vale kore kare klerare ni sufi na kani vlani no est-ce que mazavam no na no zanan chin jet pat tawla patini mamano zame salon fatin mamano la pati mamano mamano nararin jiriano nyanam de mamano foros ndanga hari depuis 2017 2023 wano za wano chimangambela no wano adinga no ni no depuis 2000 boko no ni vula mile boko no prevo zani vuli mamano kem abwa prevet quoi azovam from la famille no li bokam tan fa vien pikun babano de kre no ni vure mama ni babano dadila hino fatini mamano mi levina zera tonaro atova anarona nturza anarona chinturza achika sambuna ndora manchilanye c'est même pas la peine za jonda iturenaro c'était inat achika sambuna ndora manchilanye to anaronde turza za jon turinaro alors que tu as le même bateau hanot ma vitamine ma de aza soit disant yo mi vulu aza zewez non hanona tia nona tia ano gasreni fama tu chandiana no Madagascar achika le même bateau fazaza menace na rofa hamis fitrenga nana oh s'en fout mazava zeni il ma vatas daron turza mbaul ma vitamine de Madagascar para kulimi menace zaeto mbaul ma vitamine de voyage am tan fa vien rennoy hano ma vitamine tan fa vien renno hina vatas dara turiku ila fanikin turza chim jersey achka jabu c'est la même bateau est-ce que tu ma vitamine de Madagascar akot sambna ndora matchlang ul jabi za komera joti ma vitamine de ngan bonane mandem ngan la fête mandem tandraz ngakora achka telu vavu tsambet fu fam chit comme réseaux sociaux et tout hanarona mandem tuzambi turia fatika samna ndora matchlang dikaze tizazarek mi pay pokase post tim pay tizazarek mi pay conséquence nane karaton izelin bey in maraheno mbafien ngana kada apko fara para zama mamaleno mze ni vulunga kwa no ano wano ni turi anda fet mbumi sianda fan jetika le voilà zano achika tsenga tinranke usem achika tsenda tsifan jetika yusko sambe velwa mbuni ntande to achika kuchenga tinranke usem to le voilà zano ndi turza wano check zanka no na lepsari nkarane kulu je sais pas moi nkarame nga ulla ngala video check zenwe arka vulunga vavano zanka not aluwani Zankano est traumatisé. Ah non, mais tu n'as pas traumatisé Zankano tête. Mazavani noise. Ah non, mais tu n'a pas traumatisé Zankano depuis
je sais pas, 2013, 2007, 2017, jusqu'à 2023. Alou anano itaza, anorena kent qui n'a pas traumatisé isteto. Mazavam nozen, est-ce que mazavam no ateto? Aye zazaman di foisino, question commérage. Ano bokom jay accusé non nakati n'a pas traumatisé zankano, alors que zankano foisino amra du n'importe quoi tchakimane. Boko no mi tota mzemi vula n'existe tcheku mangungu vara varngano. Mandiana jago mi tour farangata kom no rarek. Zaza prevenir anaro anaroko fande hituri. Atova fituri anaro. Bokom je ambila la police ngan Hassanan ande pitka convocation angatin boîte lettre nakao. Mazavani noze ambila la police ngan Hassanani. Hai. Nyana no metera ngan zank nadinga no na moz na mo manda no zankano ndexista no na vanga ti chambre no to. Hadinga no ra jabzin. Aboko aleva unun chara ni vlanino. Amnyanjanzu anaro provoke kufusananda ziska naro mangan fituri nganaro naro provoke satia zami la mahe yura tono geste mon va tanganulu mon va tanga pat mila boka no za zovi vadino tanga patio matubka no vadin dikaze no zovzu alena rora mumbare seng manaka jab lena rom kontin vadinga na roho alena roza mande mina video na kapati par-ci par-là partout et la réunion pour ton rom boko arkan vavano clan wana milambara noza am tribunal yang clan na ro jabio milambara noza et fazana ka ulumbeli fazachi ulumbelo mande mihina za filimina ro angatin bis pour ton ro métropole izala réunion etu mande ngila za filimina ro mande ti za filimina ro chisra cheton roza jusqu'à zana kujabi à l'école, oh, match société, oh, Rajab Mumbazana, Milambara noza, clan na rojabwe. Fa alua na nonza pédiatre zeng, ambara alua na nonza psychologue zeng, ndoken psychiatre, ambara iro, tankelera no mamozan kano, Rajab vlaino ananga pre, va voktiti vulambulunga fatan, timanga sasa fatan, kochara hananga prevu. Mazavam noze, ni anamzeno mandani vula fa, sana kuzengwe, mavuzan ha, adinga no zankano fa verger sanda ni foisno andra minuit zankano foisno anda je sais pas quelle heure anda sasakali ngabara no fa midi ano mi tota at mi vulna waya tat ando drago indo famille ambara no zam nenda zui vadino changa patu ano mi vulna fa hangani turza mali fasa turenga no farachias no unu ro policia babiu charme prévenir ulu anojo ande tonne minoti ayetan miseno to minoti ke denga prison fa ra prévenir nul police soit miscourir ngatin boîte lettre no ou bien romi keke no mavieno antan karaze rendez-vous en poste de police ke ano ni turiu zaza prévenir no atova fituria ngano ambila police mangande fa convocation ngatin boîte lettre na ka ofazan kano fa verger sanda wano yu ano mitina pa verger zankano lef ka zaitana royu faramumbazana que jamais na tok n'importe quoi tito ano ndek zelini mtufu samtus mera responsabilité anarorwi ano jore manjen fatin kabarin komera chidino zankano mi fo marandai amnaka atu jabwe ando alwana no izi ni filme zala kuzengwe alwan zala ni filme ngam publier ngatat vlam izi mitina pa traumatiser zanan ni fo kabarin kim commérage ndek cheko mi fo buka ngati chambre na zaza yu mandel tan missis is boko pour pardonner à ces am zanan achka marende ina restaurant achka mare on va manger ensemble zengam jahana tambezan zanana am betiznan rena nom ni jose est-ce que non rena ni jose question bor commérage de moisano zankano ravlangin vavana roboko dinga na romde terik to ali fasa fiturianga no mazavamo ali fasa yot sulun jersey zachma vuzen zata to na romen menaskitul anaroko faitul mandiana famila boka noza vadinob ka wano changanulu anarotis droit mande mikl clanaro ho ni clanaro ni vadino changanulu anarotis droit mande manga boka Rajab Mumba Irzana Kumumbaza Alarot
droit mila ambaranareo zaha mazava aminareo zegny mila ambaranareo zaha azovy clan-clanareo la regny eo ndraiky métropole raha nakajiaby pibibilenareo agny ataova fitoriagna anao magnatogna docteur anao fa tokony mba zavianao amy docteur anao tagny anao mamozaniky anao andra minuit jiaby zay c'est pas quelle heure io za zao tanao menazy toritory zay mandiana ngati regninao zegny za tsy mijery zegny alifasa fitoriagna anao fa ny aty misy vava mahay mivolagna ia matotsy andehanako a Madagasikara tsako magnanzay hoe atsika jiaby c'est la même bateau fa tsisy andra anareo ivolagna amy public eto hagnazava amy public iny tsy dirany tsagnony belagala Madagasikara iny misy raha tsaratsarany reny zegny anao baka nivolagna fa anao tsy médical CDI anao za raiky masambanazy CDI zay amy tany andafy eto anao za raiky mafaranazy CDI zegny amy tany andafy eto firul mas CDI zegny tsy maintsy mavita izy koa raha important karaha io tsy maintsy mahazo congé même quelques jours hay ça veut dire zegny anao zao nagnazy congé ka anao gadra aza magnary jery aza avy amy public iny tsy andehananao Madagasikara agny ambara amy public iny tsy andehanany belagala Madagasikara agny ambara amy public tsy andehanany iny tsy angapatrilena Madagasikara iny fa tsy eo nareo mavandy amy public eto za mijery fitoriagna nareo zegny atsika c'est la même bateau hanapaka zay sa tsara hainao za sira fa za tsy mahay fiaignanao anao tsara nitosy CDI ino madikany CDI zay trako ino mo maviana anao mamono tegna mandeha nangala contrat CDI mandeha miasa tsy resaka arabola tsy fitadiavam-bola ataonao anao na CDI za na tsy CDI rendez-vous drako vola koa anao igny milliardaire mpagnarivo anao tsisy handra anao nandeha niasa tsisy handra nandiananao fa matoa anao mandeha miasa ridika zay anao mitady vola ke indra tokony andia iasako tsy zay mahentsahentra nataonareo za tamy réseaux sociaux tato azo avy aminareo tamy tsangapato tsy nagnentsahentsa za koa za fo valeranaka tsy niboaka tamy réseau teto io raha momba zay re ndraiky matoela io tsisy olo mahay koa tsy raha doko olo a Saint-André tagny ino amilala nagnintsintsy anareo za tato mangalatra vadin'olo topotragnon-dreo mangalatra vadin'olo handicapé aboko mila boaka anareo za koa jusqu'à sariny matoelany piblianareo andraky nity fantazafonareo ino amilala volanareo za ho anareo mangalatra vadin'olo la regny eo topotragno za ho anareo miaraka amy matoela vadin'olo handicapé ino man raha tokony andeha tomagnizako CDI alors que mampamono tegna anao mandeha mitady vola ke ino raha anditadiavako CDI zegny kanefa anao zao pourtant anao maha CDI io anditadiavanao vola biky zegny satria nagnano contrat anao ndiasa andeha tsakaraka vola alors que pourtant karaha manao togno raiky ramaseny matoela inaka ifanjava raiky fo izy miramasy karaha manareo mandeha togno io ino raha iasako loha ndiasa zegny zany mamboly voky tsy mamboly voky azonao zegny matoa mandeha mampiasa anao mila vola dikan'zegny karaha manareo togno araiky ramaseny matoela ifanjava raiky amy vola fondrony tragnonany mbala tsentrika amy volany nino amin'ny fermanany mbala volany tragnonany ke ino tsy aloha zany mipetraka eto za miagnano retraite karaha izy za tsy tia mekigna volany lehilahy satria anao tsisy ampiantoky ke satria anao tsisy mpagnamia vola azonao ono zegny anao mamiavitry vola hasohaso faty anao koa tsy boany efiko anao tsy mahazo vola zay mampamono anao tegna mandeha miasa indrika za fa nahazo riziki nalatsika zagnahary agnabony lohana akaky andeha refizeko hazo mo magnangy zao amy place naka zao tsy tegna karaha ataoko ty mbara za edy azovy olo magnangy zao ty nialagna Madagasikara andeha hitady miboa eo tsy totovy place naka ty miboa eo edy drako za mampamondry tragno ragno boka Madagasikara agny jusqu'à za miaraka amin'olo mampamondry tragno andafy eto ino raha iasako loha andeha hiasa drako nino ambara za ino mampamony tegna anao miasa ko ndrako andeha hitady vola koa fatifaty CDI sans payer zegny anao tsy mety namono tegna nandeha niasa ry koa fatifaty CDI sans payer tamy kelera koa anao andeha mono tegna ndiasa ry ino mampiasa anao tsy mitady vola alors que karaha manao togno araiky ramaseny fanjava raiky ge ino raha iasako loha andeha hiasa zay nino ambara za nino ambara za raha tokony andeha isako andeha hiasa avenir anaka fa assuré za tsisy handa za tomoagniny zegny koa CDI karaha ataony ninao anao votegnanao tsisy ampiantoko anao koa nisy hatsaragnany mandeha agnatin'ny tragno milanaizy be mitany misy anareo drako amy taonaka azo aty za miaraka amin'olo volagninareo ho anareo mampamondry tragno andafy eto
Uli arako volainareo zay koa tsy mpamondy tragno a Madagasikara fa mampamondy tragno aty ivelany. Zanatany réunionnais ni terka tam tannan ni tadem tannan nanjaram tannan handitra am tannan indra ya saklu am zem boyo dun bam tuf rizikina kazi bam boyo di boyo hay hano jalousat ti tu fien nga karaton fien nga no ifekin za jonde muntenga ndi asari alors que karamana kangatin full ton zamba muntenga mi asari fanjavarek fizimra masizari indra ndi asakoli ya saklo ndi asazai zat dubuntang zat dubuna bonmo zat dubunjiro indra ndi piasa zanna baraza dat kunde yasaku zat sra tukunde pangando zandi fomara ndenga ndi yent zarende kumatela hina kasa mangan retraite tu azavam noze ano zoko nis nyant kala zat tieko nyant ku yentone myek nyamlela ano tsat tiek nyamlela ke azoma na zo na viano ndafo tinek tamlela na viano doma a metropole to ko taratasin babanon rek renno fono chinafta metropole to e fanek tamlela edi ni natunga pano o a metropole a fanek tamlela ano nyam zelan kiletis lela ngala vadiano inko noni pudna de tam baban zan kanoyu hinga no ndeni puda no tam baban zan kano sa cheno lan kile ambara no haslela milliardaire bakanoi hano mangan tie yak nyam lela kan efa chi papien babano de kreno na pet kano ndafet nationalité de la hino e fa nek tam lela edna zawano fat nationalité ngano za chim jerra vlanginaro mazava zengi aza vulnga no chimek nyam lela fan tsy papier nationalité babano ndek renon tunga vano tandaf tati fan yakin tam papier baban zan kano anom zelan kile rosono ni pudam baban zan kano nyanam jano mi vulna zana dan za docteur zege za kena barano docteur no tang mazan kano ni fozno ka barim ki comérage est-ce que na barano docteur rajab zen abokom jang azavet chala ngatin plainte no milan barano za cheche ni préciser na ro chala be ano mon va changampati ana ro clan wanaro wano clan ana ro mkranga mchangapati dikanze mila prouver nom naka clan ro ja bala réunion yetu lera na ro mi filmer za chimarara maka falera zan kanom bombardement réseaux sociaux vo film ozeng marara mino hay ano ren med lef katalua no ano dina pa traumatiser zan kano bon it kanom zengi sarna kaza mga zeng wewa no natono karibo na ro amila bokano eske zafa vnanda fengnaka ke na dinga no ma sarna ni publier no jusqu'à no mi bun ayena ro le la era karatip karatiena ro ayena ro na dinga no izi ravulangi no fo abokom tan fiturenga no ri zani vulunga karibu na roho bila boko kwa nono ni vulunga ze azadinga na latiki vavano ayena ro le la era karatiti na ro na peranoyo mayo de pièces en peranoyo sarin ayena ro fara karatiti na ro le la fangam no zami vulunga karibu na ro mnero ndekshani hay mindo fotna no fa anofa lef comme no mazie ka jabio adinga no raja batono zankano wano traumatisé adinga no ndek sar jab audingi no habi tam se valentin zen volo na askunu charat zani kuranga nivunga tamino tamze fote berze ki ni vulga talo mere exemplaire 2010 comme zazin sar jab publié no rena nom ni josing rena nom ni josa kaja pipi no mi udin karate bra kwai kanom tukikyo boko voice string chakmai ayena rolela bra karati faranda tiena rolela nyanam jeno mi la boka no zawa no arani vlai no fo bokari fote sarch karena tok legend karibu ke anoni vula famila boko kuano mila haboko kuano we vavanon vula karibu rani vlangin vavano info abokari ayena rolela anonangan string ni noin abokari kazinja abokai ko sar jabiu aboka ira jabatono za chimjer fituria nganaro alifasa fazaza prevenir naro en fituria nganaro ambesa letra naro la tinga convocation akala tika boîte lettre examen de hari fazachi mavus fituria nganaro fa alifasa ambaraza isko mbala mismaki amrani swata naro mnizwan amesko naro yota adresse jabi fazachi mavus zen
Zava-aminao zany tsy avozoako za tsy mijery zegny. Na nitory anareo andafeto, na nitory anareo Madagasikara, koa anareo nitory Madagasikara satria agny foboka mampahira anareo. Azadigna fa tsika samby nandro Ramantilagny. Azadigna samby tsy mavoavaky agny. Anareo zao mamihevitra fa fitoriagna anareo ijiriako zegny. Hay. Halifasa fitoriagna anareo jiaby. Anareo magnano poara vantana nitoro nefa tsika c'est la même bateau tsisy mahavita mandeha Madagasikara agny natare. Fa firy-taogno anao zay tsy tagny. Igny amizay anao magnano magnambanimbany. Zegny hoe Madagasikara, zegny hoe Madagasikara. Le volalana Madagasikara anao koa mafoka mandiana hankaboka. Zava aminao zegny. I CDI volagninao zay drako. Tsy possible anao joti ndengala CDI sans payer. Fa matoa anao nagneky nagnano contrat CDI drako. Ça fait anao boka drako mila vola. Anao ne mila vola. Kanefa raha nagnasasagna za taty miaraka mangalatra vadin'olo mampamondro tragno. Ke indra iasako lo andeha iasa alors karaha manao folo taogno araiky ramaseny fagnatiny fanjava araiky fa izy miramasa izy amin'ny tragnonany. Ke indra iasako lo andeha iasa ry. Vola tsy anagnako. Za tsisy vola. Fa pourtant ndraiky fondron-tragnonaka ty voaefako tous les mois. Raha vitanao miasa ry ndraiky raha tsy vitako miasa ty mitofo. Anao miasa magnefa tragno. Za tsy miasa tsara dobony tragno ma voaefa tragno tous les mois. Anao miasa ry karakory. Anao miasa ry mandeha mividy hanigny course hoaninao. Za tsy miasa ty mavita course hanigny hoaniko agnatin'ny tragnoko. Ino mara tokony andeha iasako nino? Ambara za edy. Fa koa CDI nao tanaminao fa tsisy raha tomagnizako CDI zay feky. Satria raha tadiavigny amin'izy epoka drako vola fo. Vola fo raha tadiavigny amin'ny CDI zay tsisy. Ke za tsy mitomagniny raha CDI volagninao zay drako e. Tsy tomagnizako feky raha volagninareo zay. Est-ce que mazava aminao hatreky ataova fitoriagnanao? Ataova raha momby zanakanao. Fa afosahagny ndraiky. Matoa zanakanao traumatisé. Matoa zanakanao mivaha boka aminao reny. Satria tsy haiko tsy ampitoromaso ifoazigninao. Ifoazinao tsy haiko kabariny qui commérage. Anao boko amizay hitanao no toro. Anao boko demain matin on va manger ensemble. Demain après-midi on mange ensemble. Satria anao igny amizay karakôry ataonao? Anao votriny raha nataonao igny mody magnasary mandeha pardonner mangataka azafady amin'ny zanany izy ta agny agnolongoleny zanany atsika miaraka mihina midi. Renanao amizay tsy digninao tsy haiko mifamarandagna anao pose question aminany. Anao boka ty seho anao nianatra. Ino ma fianarana ty? Anao magnatsinekigna amin'ny lehilahy. Ngala papian'ny babanao na vianao andafy eto. Nga papian'ny dadilahinao na vianao andafy eto. Anao tsy temekigna amin'ny lehilahy zay. Tamindrôvo na vianao teto. Tsy tam papian'ny babany zanakanao. Zeny raha ataonareo ataova. Fa za tsy mijery. Ny aty misy vavam-volagna. Alifasa ko vocation anao. Aza prévenir anao zaha. Ambla la police manandefa convocation aminakao. Fa mila boakanao zaha. Clan-clanareo diable à la réunion eto. Mila boakanao zaha amin'ny fomba karakôry azava na vienne vidéo naka sarinaka amin'ny vadinao mitrangampaty pourtant za la réunion eto. Amin'ny fomba karakôry za la réunion eto kopinaka roso aminareo hagny. Récépissé-naka roso aminareo clan-clan mila zavenareo raha jiaby zy. Mila zavenareo. Azo avy aby complice-tenareo mandeha mamono renin'olo io. Hanolo faran'olo maro defo maro tsy manjary atika agnano menace zandray tory eo. Za boka tsy nahita police drako kondenao ambitolo izy eo tonga defa mandeha mivolagna. Fa matoa police koa fa nivolagna. Dika zegny misy convocation. Ke nagnino tsambelanareo convocation avy agnatin'ny boîte lettre nakao. Tokony fitoriagnanao fo nataonao tsy mila prévenir olo. Rangombiagna olo mamono tegna amin'ny rasadia. Coucou bote coucou rangombiagna olo. Olo misaradia, olo mamono tegna amin'ny rasadia. Rangombiagna olo misaraka iska teteka tsy kisaraka matoa karaha vadegna tsy voagno igny nihinao. Alifasa drako fitoriagnanao ataova. Fa za tsy mavozo fitoriagnanareo zegny. Nianano zo masaky mivolagna ke. Zanako nandehanako docteur zegny hoe. Zanako nagnano zegny hoe. Nadignanao nanao mo zanakanao andraha haligny jiaby. Nadignanao izy igny. Là, j'ai juste la tête de mes enfants. Zanako joyou, izy mandi. Mandi. Ke metra nataonao jo mety. Eo anatrahana lalagna metra nataonao tsaky mandi fôzao. Anao boko mandeha angolongolenao izy tsika maray miaraka mihina. Za tsy mavozo raha volagninao zay feky.
Fa ela niambia sa kuchanga patinginaro de clanaro ndraiky nty haiko fa zao ana tsara mbelako ana provoquer ko ana ro provoquer ko nagnina anao tsanga pato misy tsisy na voasana ro ana ro karaha maro nagnina anao na voasady kaze ora hanataonao koa la famille non ni tour vlagninao satria tsisy paratanaka ala tam fatiny mamanao Dieu merci tsisy paratanaka nanao zany fotsiny je taola patiny taola mpandroka fatiny mamanao za mesalo taola patiny mamanao le na fatiny mamanao halifasa karana hela hadinareo zay tete azovy taminareo tete mba nigadra fa tsy niany amizay za menacena terik za tsy mijery zegny alifasa drako alifasa hanao mivolagna anao hia holo bad za tsy mitovy valera aminaniny madrako valera anao nino anao jo mahera anao baka zay le problème n'olo am réseau heto ro ko fa malama za tsy mandeha mirabese amin'olo tsisy valera olo tsy nianatra igny anao ko nianatra hitanao place n'olo aby manan-kajaba bio hitanao place n'olo manan-kajaba regny olo nianatra fa matoa anao mbola hita ato amin'ny kabariny comérage dika zay anao olo tsisy fotony karaha ataonay fa anao fo zay karakory araiky tsy magneky zegny anao araiky nampanongaigna classe igny amin'ny abadogna anao nampanongaigna fo baboko araiky nivanga diplôme igny au moins za miasime mazava zegny za tsy mijery ataonareo atova koa vavanareo fo koa nareo tsy amody vavanaka amin'ny asa heto leranareo magnasasaha olo amizay anareo boko magnano volombologna olo ke zegny regninao zay sany mila bokanao anao za nivolagna nagnano karibo azadigna raha nivolagnin'ny vavanao karibo anareo ayenareo lelahy ayenareo lelahy raha karaha ty farany tianareo azadigna igny fo prevagna boko amin'ny tany andiananao amin'ny tany nitorianao zary ty vavanany nivolagna hoe ayenareo lelahy ampierako sariny yo isary publienao anda Saint Valentin igny azonao zay zo raha adignanao raha ataonao io adignanao ndao fouye ndraiky Facebook inao mbanimbany ao ndao fouye ndraiky renanao jo ira tanao sariny mahare mandreny anao za tsy mijery bon itiky za aminao zeliny izy tsisy ray mandreny olo tsasainy nga za ndraiky nagnasa reninao nga za ndraiky nagnasa ibabanao nga za ndraiky regninao nagnasa fianakaviagnanao ary olo jiaby nasa haiko volagninao zegny aboa eto ankoatran'ireo amitsanga patilily zaho anao tsisy olo tsasaiko fa za ndraiky tsara nagnano karaha ataonao efa tapitry niadivanao olo jiaby la réunion teto efa tapitry le sur quatre côté ide de la réunion eto fa niadivanao jusqu'anao mandeha magnasasa ray mandrenin'olo anao mivolagna za magnasa mbaboa edy drako olo jiaby nasa ankoatrany ro amy la famille tsanga patigna ho io aboa io azadigna ndraiky ninao efa tapitrinao sur les quatre côtés ide de la réunion eto amin'ny fiadivanao amin'olo anao boko amizay commentaire anao fo boka valegna eto anao amizay nivolagna zaho anao raha tsy mboany jery soranakake anao madrako tsara fitaritranao drako mamitake vraiment mamitaka fitaritranao ke anao jo tsara drako anao koa tsara drako za drako tsy nagnira tsara agnanao tsisy raha iriko feky aminegninao vatigna tsy iriko drako sora zamba managna mazava aminao zegny tsisy raha iriko aminegninao na araiky au contraire zahaby mbala misy raha mety samborigna aminegninaka fagneva deja anao tsisy hadisopaka fatifatiny extension anao jiaby boko sasa madio tsara amy retigninao reto sasa tsara ndrenao lany ampitinao tsisy miegny amy Black Rose job igny ampandregna volo mandry karaha ty hoe satria lany tsisy adosopaka drako fatifatiny extension anao io boko za magnano filtre fagnevanao amizay sasa aborintsapaka tsika iza izy drako koa raha mombanao tsisy raha iriko za mbala misy raha mety samborigna aminegninaka boko adosoa jiaby raha misoranao adosoa aza magnano raha eto hoe aza magnano raha eto hoe aza ataova naturel edy atsikiza tsaragna be anao zay drako anao tsara ho anao zegny ça fait normal baka anao mahita anao tsara satria fitaritranao mamitaka anao mety possible masonao tsy mahita tsara fa olo volagna anao tsara olo mandropoko anao fo mba zahavy drako raha tsy agna be anao io drako olo ratsy mahita olo ratsy drako
Kara fitatranao drako mamitaka tegna mamitka fitatranao. Fitatranao mamitka. Anao tsara drako za drako tsy mahita tsara agnanao Ko anao Zeline io za tsy mahita tsara agnanao. Za ndraiky tsy tsara na de zay fa ko ninao drako tsiriko. Na de zay za tsy tsara fa ninao tsiriko. Na milafinino na milafinino. Azonao zay tsisy raha iriko amin'egninao hagny. Adosoa raha jiaby extension amin'ny lohanao baka zavatsika izy anao tsara be volagninao zay. Adosoa extension anao. Sasa tsara fagnavanao loha ty hoe sasa tsara bekiny. Sasa zavatsika izy baka anao tsara zay. Aboko amizay miboa naturel amizay. Aza mandeha amin'ny lumière. Aza magnano lèvement ahaly. Atao va mantragna mandeha amin'ny tany mazavatsika izy asoranao tsara be karaha handreny zay. Ndre soranao miegna amin'ny produit Madagascar ho io. Matiny fagnanaovagna pantalon jiaby. Jiaby atao pantalon. Za maralize ambila fononakaty. Tanarao za tanarao. Za tsy magnara misora. Tsy fantako raha ataoko misora ty. Or pomade zay amin'ny pharmacie. Crème. Za tsisy raha ataoko misora. Ni maquillage sedoko raha ety figna ataoko amin'egny nakaty jiaby. Boa io olo fa nahita za nagnano maquillage nandeha miboaka amin'ny lalabe. Anao mivolagna anao tsara tsy hitako. Azonao za tsy mahita anao tsara. Fa anao koa nivolagna anao tsara ke normal baka drako satria fitatranao mamitika anao. Telefononao mamitika anao. Sa fe atsika roe samby mitovy eto voa filtre amizay voa fitika ny filtre igny. Io amizay mivolagna za tsara. Izy ratsy. Izy zegny hoe. Ino raha mahatsara anao io atsika samby voa fitika ny filtre. Anao voa fitika ny fitatranao. Za ndraiky fa tsy voa fitika ny fitatranaka. Fa anao voa fitika ny fitatranao. Anao voa fitika ny filtre. Anao boko mi geste amizay za ho anao. Izy ratsy ke anao tsara. Anao jo tsara drako. Amin'egninao drako tsisy raha iriko Vatigna tsy iriko drako sora za timba managna. Tsisy raha iriko feka amin'egninao. Fagnevanao tsisy. Soranao kaboneny vaza voapendra. Mila pendregna fo. Ty hoe tsara mba ndraiky natao naturel zegny. Atao pakaranaka. Nakatanao zao tsisy raha misy aminano. Tsisy doko so filtre io. Fa anao jaloux. Anao rango hela anao fa tsy tia za. Izy amizay izy karakôry ataony tsy voasitrikinao. Tsy question boka amin'ny maman Shani izy tsy natiavanao za. Tsy question boka tamin'ny maman Shani. Ça fait tsy samba zaza raiky nivolagna maman Shani tamin'ny réseau tato. Tsy vavanaka zaraiky. Fanaro. Na ino jiaby nivolagna maman Shani tsy nagnano kanke karaha nataonao amin'ny ninakazo ty. Dikaze anao hela jiaby tsara tia za. Ary sora kundragnahary satria za tsy karaha ataonao hypocrite io. Mazava aminao zegny tsy karaha ataonao hypocrite io. Nivolagninao mbo hivaly aminao raha nataonao fidèle. Ino mo raha nataoko fidèlisy. Dikaze araka za mandiniky volagna latsika vavanao. Rango le début za koa fa commence huit ans tamin'ny réseaux sociaux ty za efa tsy tianao edy. Ça fait bika milanao za raiky photo la reine princesse eto amin'ny tanagna la réunion eto. Ko velogno tegnanao drako tsisy raha iriko drako Ko velogno tegnanao motrika be karaha ataony ninakaty. Ninakaty tsy manjary fa ninao tsy iriko velogno tegnanao ho. Viavy mamolava tsisy responsabilité amin'ny zanaka karaha io. Za magnino fiainagna karaha io. Anao mivolagna za matiny drany. Ndre zanakanao matinkirika. Anao mitaiza. Anao mandeha magnontany. Aetany misy biberon zanakanao olo renanao amizao zay. Velogno tegna tsy manjary. Ndre jusqu'à irangonao vady raha vavinao mbala mivolagna anao karakôry tsy mijery zanaka. Kosiny zanaka mipariparitika. Hamolava zanaka fotifotriaka. Velogno tegna karaha zay raha iriko. Magnano tianambady nefa lelahinao miditry miboaka. Magnano film moins de 18 ans devant zanakanao plus hamolava ho io. Koa fiaignanao drako tsisy raha iriko amin'ny fiaignanao ninakaty ndraiky tsy tsara Fa koa ninao tsisy raha iriko fiaignana tsy manjary be mbala nakaty tiantiako aby. Ino mampamanagna anao jo? Zatanao zao tsisy raha misy aminaka c'est la même chose anao ka. Tegna tsisy raha iriko amin'ny fiaignanao. Na jusqu'à rangonao Madagascar fo. Izy ma hoanao pakapetraka andafetika misy posé question anao amin'ny fomba karakôry na zany raha jiaby mombanao eto amin'ny fomba karakôry ivady raha vavinao igny. Tsy zay raha nintsinitrany toy ndraiky jusqu'à anao tsisy varany za velogna za zay tia montegna fo. Amin'ny fomba karakôry aizany izy. Ndre igny rangonao io fo Izy agny a Madagascar efa nagnentsentsa velogno tegnanao tsisy raha pare hamolava. Magnano n'importe quoi devant zanaka io. Zanaka io matinkirika. Aya biberon. Andao magnano zegny hoe. Magnano zegny hoe matinkirika itseky io. Zegny aminao reny.
Kwa fiainana anao tsy raha ilana izy zely tsisy raha iriko velon-tegnanao fekiny. Koa velon-tegnanao ninaka tsy manjary fa ninao tiriko. Jusqu'à pushiny zanakanao izy mbala mipariparitika tsy voasolignao petaka agnatin'ny vodiny zanakanao. Ndraiky fitiavanao niny, fitiavanao raha n'importe quoi. Zaza amizay tsy voakarakara amizay. Fa problème tadiavininao ny durenao aminaka io mbo avy aminao i raha zay zahavanao izy. Mbo avy aminao aza taitra abanao, aza misarombaka bitrako. Fotony aty koa tsisy problème zegny, olo ndraiky tsisy utsia problème madinidinika, fa tsy problème araiky agnatin'ny lohanao ao io. Ke i raha zay koa tsy avy aty, tsisy aty, io zay mipody aminao agny. Koa velon-tegnanao jeliny za tsy maniry. Fiainana tsy manjary be ninakaty mba tsy manjary fa nihinao tsisy raha ilavako izy fekiny. Tsisy raha ilavako izy feky fiainanao. Hambaraza, anao tsisy permis, za tsisy permis, itovisina. Anao mandeha bis, za mandeha bis. Anao miaigny tragno sosialy, za miaigny amin'ny tragno sosialy. Hitanao zay, atsika re samy tsisy faute fiainana. Tsisy. Au contraire, karakory koa ataony. Anao mivolagna za ho anao olo matin-jaly. Oui, za fa nanolo mijaly ala regno eto, za magneky. Satria fijaliagna tsy zavatra mamoa fady, ary tsy mangala baraka. Ko velon-tegnanao tsisy raha manjary be hariwe, neragnonao Madagasikara hagny. Njeragnonao a Madagasikara hagny eke. Karakory ragnonao Madagasikara hagny. Tsy izy nandeha tatatata tam réseaux sociaux tato. Jusqu'à izy nataony levo. Nataony levo izy tatatata tam réseaux sociaux tato. Zanakanao tsy voakarakarahanao, hamitoka lava raha ataonao. Amitoka lava ho izy raha ataonao izy. Temy zanaka tsy voakarakara koshiny zanaka ka jiaby diahanao toaka. Amin'ny fomba karakory nezany izy Madagasikara matozy may raha zay raha mali. Ary raha hita marigny public eto. Magnano sary zaky tiako manambady, koa tsiry olo koa tsy mangaty zanaka tsy haiko zegny hoe. Kanefa lehilahinany izy magnano moins film moins de 18 ans mitriky miboaka. From lehilahanany jiaby mitriky miboaka. Anao amizay vao c'est normal ho anao lehilahinaka tsy tandriry zanaka satria a Madagasikara agny ho anao. Fa koa nihinao ao drako, tsisy raha iriko fiainanao fekiny. Ataova agnatin'ny lohanao zegny. Tsisy. Anao mivolambolagna lehilahinaka a Madagasikara za mampidriky lehilahy satria boka anao jaloux. Satria i lehilahinao tsôtsôrony fromotra benao igny, anao tsisy vola ampidiranao izy eto. Igny tsôtsôrony benao igny. Anao tsy magnano jombilo, igny ndraiky drako tsy mety mahavoavelogna anao amin'ny tany misy anao ao. Koa i lehilahy fromotranao tsôtsôrony igny tsy mahavoavelogna anao amin'ny tany misy anao ao. Matoa anao mbala miaraka amin'ny vazaha. Anao boko misy vady agny mazava ho azy igny. Tsôtsôrony jombilogninao mondroka ao io. Mazava aminao zegny. Koa vava troninao ny aty matoto anao. Imboto koa fa maty, malalegna eto tsisy olo mijery izy haninam-boa fatigninany. Fa fatinaka ho anao haninam-boa. Fa za ndraiky jure mizagnahary za matalohanao. Fa za koa tsy matalohanao fatinaka tsy ho an'ny fandroaka volagninao agnatin'ny kibony fandroaka. Fatinao tsisy miafa amin'ny fatin'ny fandroaka. Tsy karaha tsisy mitovy amin'ny fatin'ny fandroaka fatinao zeliny. Podiko ndraiky. Fatinaka ho anao haninam-boa la regno eto. Jure anao mizagnahary za ho matelohanao. Fa za koa tsy matelohanao fatinao tsisy miafa amin'ny fatin'ny fandroaka. Satria fatin'ny fandroaka tsisy faute, tsisy valeur ikara igny fatinao. Tsisy raha ilavagny izy, tsisy faute, tsisy valeur ary tsisy hasiny fatinao satria fatin'ny amboa fatinao, fatin'ny fandroaka. Mbala tsy njora tsy nanjaranao za teto, mbo tsy nanomtomony fatifaty mombanao, efa nijuroenao fatinaka ho anao fa nijuroenao za ifoaty. Zany hoe fa za mombaranao Aisha juroenao isanandra, nanapika estomac ho foaty ao zegny hoe, ho avy aminao fo ifatitadiavinao zegny, ho avy aminao ao, ikonkogny varavaragnanao io. Juroenao mizagnahary za ho matelohanao, ary za ndraiky tsy matelohanao, ne t'inquiète pas. Fa faty tsy avy aminaka aty, tsy tafidriky agnatin'ny kibonamboa, fa fatinao tsisy miafa amin'ny fatin'ny fandroaka, fatin'ny fandroaka fatinao. Tsy atao l'enterrement koa. Satria fatin'ny amboa zeliné, regnao zay fatin'ny fandroaka. Zay raha juroenao aminaka foboka podiko aminao. Ivolagna anao zao, za zao magnasara azigna anao. Matoa anao mivolagna aminaka za matala regnao eto, jiren'olo atao agnaty hoaninamboa ho anao, tianao biky fatinao fatin'ny fandroaka inga ty. Fatin'ny fandroaka, tsisy fautiny. Tsy ahitany samboragna aminany. Lohanao raiky ary leporo, tagnanao raiky agny à Saint-Denis, araiky à Saint-André, araiky Saint-Benoît miparitika.
kara fatin fanroka Israila vangits kara mitu fatin fanroka Israila vangaiz kara ze fatino zelini arzama ngambarano no ko maerianda tusia sorana kaha aza to menas zafa fiturenga membiza Madagascar wano maro vinakacha Madagascar fitadia vambola na kamiencha Madagascar fa zamienga la renyo dikaze chisra ya saklu haraha vulangi noze anofu mis ventenga han fa zatis ventenga Madagascar han zatim tadvola Madagascar fa zamta dvola ndafe dikaze nien fuzana tisi Madagascar yu fa non chef katstafienga minanu atika joti efa karakori, efa civilisé, efa nvotra. Ta loi vous a mis sa loi oul, allez femme la poste, tchoche ta soran remande. Je fa mis téléphone. Natch mandenga tinton arek zama ta soran babok de kreen ko am messenger am WhatsApp. Anofu ta fieng ci Madagascar ze joko. Sate anoram petakan, zanen petkan dafi. Zam petkan daf et fta devambo et zamien et zamtad ke in maraya sakula rahavlani noze anom si valera heno ko ci Madagascar ifu yufu valera heno chisik amma hashovaziano karale la chochorun benoin ko vava trong non yati manga fote chifti avanorang zafaela is na bokanoyu zachul ninda na tokono zachisra na tokono indra na tokono ni Zachan nisrana tokwano nani chikono yofu zachitiano ni deteste no ano mangan na tul ano boko anarin chitiano ano na tiano na stia ano fort na shach ni vulni renino tonga defa luan maman va ngani jurena mzanga hari luan renu vaki ano mangan zema de vulnga black na dia zetim timbavno wan vulnga ngai black na dia ifasandek ndekeno ngai black na dia babarek ndekeno Chisre rien à voir à l'ent famille narore. Ano bukam doara nyambanje. Is bakatiliara. Dikaze mis droit zehe kwa ti vulnga et. Fayut si dirano. Chi ano chis droit mandani vulnga luan mama na isha vaccine. Matu raze kwa fatina vam luan renino mi vavaham zangad. Nangan tet zani vulnga black nadia. Indra na baranoni. Ul min vork zeful pamor kuano. Fote zani tatara listoran vork sanada atem tawawawa vork mi existe. In kontriav no commentaire noto. Ul pamor fumangan min vork zewano. Kontriav no neki hulu. Ke ano bala tsar voa vorku isoram zangahara no ko chavofa no ko voa no funtantarizeni. Zani vula Black Nadia, zako sa zu fasngarek ndeke no Black Nadia zi. Sa izu hiraha vavino. Sa zu yangu vavino. Sa zu vadin zamano Black Nadia zi. Yotsi sulma vuzwa no zelin fano kon kit kisora promis juré ara zatonga tilwa no zafano jano milalinga zaile fano chifti avano rangu hela is na bokano amze joti pourtant ne fatika chulpinamanga achika chalme yarami yofo no tia zakarai manganda re kontri avno zavlangino hano mazovi Kofian nga not Israel vangiz beri wedi. Israel riquis. Hizul bad keno maera. Naten vazaf kara tok tichiheno. Mbomanga no vaten vazaye no sendi vazahaino havam tan misieno kara tok zamangan mot mohoyu. Yo chisul mavuzwa no zeyo. To mo pizap kano zava no no kochimbunga lak certificat médical ari afka fu mahame no zambar no hambali. Téléphone la ka prechara bekinin enregistrement. Pare chara enregistré kura havulangino. Mazavam no zengi. Hano mo zovi. Zavulang no zemi jaljako. Mbala chench kande nangat kakapuka mbar no tanye. Arna question to correct mu chench ni fenotam nakati. Zambala char ni sra ni fenotam fien nga naka. Ul mba fav ni dépenser no pka dak vulanga no ul matin jalzi. Za matin jalti mbu chench kinangan kara haton fien nga no yu. Fien nga tsisra hamanjar fien nga tuwa kayo. Zamengi fien nga tsisra pare karayo. Fien nga mchipot nakati mba chimanjar fa kwa nino ichiriku. Mazavam no zengi. Mara chimanjarin jueno zazetetu. Nazam vulnga ramumba nofu zam tandi. Vremo zam ni tandi. Tandareke chifantap zata vulnga angaran zankano.
Zaboko mbala nangatka azafady. Mbala tsar ni jora tsy manjary ni tamno, ni tamzankano. Nefa zai fa jurero fa narinara ni jureno aminaka. Ano mehetsara be za tsar ni tumoi tamno ni volagna tamno ke zanako ni ramasena assistance sociale. Fara ni volango tamno. Za ni turindro amina assistance sociale. Fa tsar ni volagna tamno zanako ni ramasena assistance sociale ne divako volagninao. Fa zanako tsar ni ramasena assistance sociale ou avy aminao fo karakory ataony ramasena assistance sociale zanaka zegny ou avy aminao agny zegny. Satria tianao pikiraha zegny. Jusqu'à problème irino enga nendragnaharo mbo hagnamianao, mbo hagnonkogno varavaragnanao karakory ataony problème zegny. Mbo hagnonkogno varavaragnanao iraha tadiavigninao zegny. Jusqu'à fatirinao io, fotony vatifaty baka raha tadiavigninao mbo avy aminao ifaty tadiavinao io. Ano havy aminao faty tadiavinao volagninao io. Fa za ko tsy mateloanao fatinaka tsy nahanamboa, fatinao tsisy miafa amin'ny fatiny fandroaka. Fatiny fandroaka fatinao anao ko mateloanaka. Mazava aminao zegny. Za tsy mijery anao feky zegny boko za tsisy raha iriko amin'ny velon-tegnanao, ni fiaignanao, ni amin'ny fizikinao tsisy raha iriko. Satria tsisy raha ilavako izy. Azonao tsisy raha ilavako fiaignanao. Tsy mba olo manjarinjary hely olo mba irintegna. Anao amizolo mbo tsy dikany karaha ataoko ty hoe. Anao zao bokany manitiza mba haiko anao misy permis. Anao zao manitiza mba haiko anao tsy mandeha bus. Anao zao manitiza mba haiko anao fa tsy mamondy tragno fa mipetraka amin'ny tragnonao. Ambaraza raha jiaby zay misy aminao. Anao navita boriboriko tragno tôla, za navita boriboriko tragno tôla Madagasikara ao. Io olobe anao tsy mamondy tragno ni nakaty tsy mamondy tragno olobeko. Karaha boriboriko tragno mondrika tragno fromotro tragnonao tôlonao io karaha zay koa tragno nakadika zay. Tsisy raha ilavako anao fa fiainagnantsika roe mitovy. Hitanareo na ezako fromotro zeliny io. Za nisy problème mitovy kany zeliny. Tsisy hafa amin'ny kany zeliny. Ary izy boko ni défendre hegninante zay ni dirako tam zeliny tam privé satria zahay roe mitovy situation. Il tsisy papier na len vady mariage nany boka Madagasikara nidrika andafy za ko tsisy papier na pidiriny teto. Nijaly za rabadiagna karakory resaka papier tapaka papier ni to vizanay roe raha jiaby ze. Jusqu'izy nandeha ta Madagasikara bloqué tagny araka volagnulo izy ndoko 3 mois izy olo jiaby volagny izy bloqué. Za koa nandeha ta Mayotte to voatory za. Zeny ni dirako tam zeliny tam privé nanignenako zigny à la fin ambarako mba olombelogno zigny. Izy koa itsy nidredrigna tamin'ny réseaux sociaux teto fiaignanany za tsy nandeha nagntany. Renao zay zeliny fiaignantsika roe mitovy. Anao sarabady zany sarabady. Koa fiaignanao drako tsisy raha iriko amin'ny fiaignanao chérie tsisy. Zay hitanao io mijaly volagninao io mijaly kanefa mbala tsendriky nisy olo eto ndeha gnasasazana agnefa tragnonaka aty za topiny magnefa. Aza miza olo amin'ny endriky fitafitry ivelany. Fa ny agnatin'ny hegninaka tsy tsapanao ary tsy hainao. Matozy tragnonaka aty misy misy mira 4 côté dika zegny ny aty tsy mitovy fiaignana aminao agny. Ataovany mahatsara ny hinao. Za fa mitsikoriky anao. Efa ny alalavitra anao. Anao mbola tsy tetry fa mandeha mitsikoriky za mare koa raha tsy tantinao mivintana anaka aty agny. Koa olo tsy nataonao iny tsy nataonao io io fa izy tsy tiany dika zay farany fa ela izy tsy tia za. Misy raha tsy tantinao mivintana anaka aty ato. Koa raha volagninao zay zeliny tsisy raha iriko feky amin'ny fiaignanao drako e. I fiaignana amin'ny tsipotipoty be io e. Zany ka na tsara nandeha ta Madagasikara. Kena iny tsy nazavenao tamin'ny vahoaka iny tsy nandeha nangalanao zany ka na ta Madagasikara tagny. Nandeha nanao voyage teo iny récépissé e. Récépissé nandeha nanao voyage ta Madagasikara tagny. Récépissé. Récépissé 3 mois izy nandeha nanao tagny. Nanao zay nezatsika re mbala misy raha tsy tovizatsika. Au moins za mbala nazy delfa A2. Fa raha zay misy aminao tsisy. Anao zay tafara voatetry vo nandeha nagnano formation. Fa za fa naha CV za hitanao nagnano formation. Nagnano formation ta mission locale nalefany Pôle emploi naha CV. Za tsy asa fo za tsy mandeha miasa ry we. Naha CV nahazy diplôme. Ary mbola nahazy delfa A2 ka. Mazava aminao zegny za tsara karaha ataony anao io.
Zany tsy mitovy anao io fiainananaka. Komba olo mivolagna olo zay baka mba fiainana normal. Fa tsy fiainana motrika karaha ataony ninaka. Ko aminareo atsika amin'ny réseau tsisy fiainana normal atsika amin'ny réseau sociaux tiato. Fa ko isiny ataony zegny hoe tegna ambonimbony tegna. Fa fiainan'olo tsisy riko. Mbo ek baka anao zay dok nisy permis anao mbo atetra sa ilavagna anao igny. Anao mizombo tsisy raha mitany misy anao Madagasikara. Karaha ataoko eto mbala tragnonay aizan'olo anao boriboriko tragno tôlo montrika matigninao igny. Karaha ataony tragno boriboriko tragno tôlonakao koa. Mba olo misy fotony baka olo mandeha mamoriry olo fa tsy fiainana tsisy raha pare. Ary zo olo mijalijali tegna may. Izy amin'o magnano karaha ataoko miambigny bus car jaune izy mandeha Saint-Denis eto. Izy magnariara amindreo tsy miconduire mandeha bus. Mandeha magnatony soirée ry izy tsy miconduire. Mbala miambigny rinamany igny miramasy izy. Karaza za jo mandeha Saint-Denis, mandeha Saint-André, mandeha miramasy zanako za mandeha bus miambigny car jaune. Mitofo fiainana atsika roe. Amazon de ode am'tany misy anao andeha shopping amin'ny Saint-Denis tanao mbala miambigny car jaune edy. Am'tany misy anao miambigny bus magnariary am'tany misy anao am'tany misy anao agny. Mitofo fiainana anaka eto fa za dok tsy magniry fiainana anao. Ataovinao zaraiky fo fiainana anao fa fiainana anao tsisy raha irivako fiainana anao feky. Ke karaha zay tony shanie hamarana ko izy. Ataova dok fitoriana anao. Zaza prévenir.